PCP OD38 long monoblock masih dengan harga diskon ya di 2 jutaan aja. Untuk spesifikasinya di tabung OD38 berbahan duralium, pastinya sudah dilengkapi dengan cincin laras juga, main aman di 2500 PSI. Nah, dia juga sudah support untuk magazine maupun single shoot ya guys. Untuk grendelnya dia side lever di 1 kali track. Kita coba ya, 1 2. Tuh, mantep banget ya untuk performanya, bisa kalian untuk gunakan di medium maupun di game juga. Nah, harganya di harga Rp2.150.000 aja kalian bisa dapetin 1 unit beserta kelengkapannya nih guys. Buat kalian yang berminat langsung aja ya untuk hubungi nomor admin yang ada di atas sini.